Terjadi penjambretan, guys, di depan lapangan basket. Ini lapangan basket, barusan terjadi ini. Dijambret orang, ada sendalnya, lari semua bebas. Hati-hati sekarang. Hati-hati keluar rumah. Keras kehidupan, guys, perekonomian tidak terputar. Banyak penjambret. Kasihan, ndak apa-apa ya, Ibu? Mau air minum, masuk dulu minum di rumah. Hah? Iya. Tadi saya kira jatuh tadi. Iya. Lari nih. Tadi jatuh ji. Jadi HP tidak ambil ki, Bu? Oh. Saya kira tadi jatuh ki. Iyo, jatuh tadi, cuma lari-lari naik di motorna. Sama-sama jatuh. Itu ya sekarang, pas security hati-hati ki. Perekonomian ndak jalan. Iya.